إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ай бусалба вежарий, вай хьадохьуш хила долуш долу вай дегӀан къамел юкъара доккху вай. Тахана вай хьахор ду Палестинехь долу гӀолах лаьцна вай дан дезарг. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бусалба нах маьрша битийла, бусалба нах тола а бойла. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шайн доккха Ӏазап доссадойла дуьнен чохь эцу зуламхошна, эцу жуьгташна, эцу жуьгташна тӀе мел хӀоьттина волчунна. Веза сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Ийман диллина болуш болу божарий, зударий, уьш вовшех тӀехӀиттина цхьа веллаш бу уьш боху. Вовшех гӀо до цара, вовшех тӀехӀуьттуш. ТӀехӀоттар хӀун ду хьуна хӀокху лууш дерг аьлча, «النصرة في الشدائد», кхечаьрга цхьа хало еанчу хенахь, цхьа бала беанчу хенахь, царна гӀо дар. Цаьрца вежаралла леладар, уьш дукха безар, эцу юкъа догӀуш ду. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, бусалба нах муха хила беза, царна юккъехь йолуш йолу уьйр а, цара вовшах сагатдан дезар, вовшах церан къинхетам хила безар, вовшах ладугӀуш хила безар, вовшах дог лоцуш хила безар, вайн масал далош боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Ахь хӀусам ечу хенахь, и пенош, и вовшах тхов, массо а ма тӀетосу ахь. Ша дерриге дин, а цӀено дин даьлча, вовшах тӀеталатийна, вовшах тӀетасса ду ахь дерриге цӀено. И санна хила беза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин нах. Вовшаха тӀехӀиттина, вовшах дог лозуш, иштта хила безаш бу муъминунаш боху, цхьа дегӀ хила дезаш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла ийман диллина болчаьргара хӀун лаьа хьуна аьлча, уьш цхьа барт болуш, вовшах дог лозуш болуш, вовшах сий лардеш болуш, вовшах синош лардеш болуш, вовшах гӀо а доккхуш, вовшах доӀанаш а деш, вовшах беркаташ а доьхуш, вовшах диканиг даьлча хаза а хеташ, ледало яьлча хала а хеташ, дин цхьа уммат деза вайгара, цхьа уммат хила дӀахӀитта лаьа сийлахь волчу АллахӀ Далла вайгара, бусалба вежарий. «إنما المؤمنون إخوة», баккъала муъминунаш. Муъминунаш уьш цхьа вежарий бу боху веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. АллахӀа Ша цхьаъ вина, Шен элча бакъвина хила болуш болу муъминунаш, уьш хила беза боху Цо, цхьа вежарий хила беза уьш. Вовшах гӀо даккхарехь, вовшах дог лазарехь. «المسلم أخو المسلم», Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стага шен бусалба стеган вешин, цуьнан ваша ма ву иза боху, кхечу вешин, кхечу бусалба стеган. ХӀора ву а бусалба ваша, хӀара санна ийман дина хила волуш волу бусалба ваша, иза цуьнан ваша ву иза. «لا يظلمه», цо шен вашина цхьана а хӀуманций зулам дийр дац. Я маттаций а, я куьйгаций а. «ولا يسلمه», я шен бусалба вешина цхьа бала беанчу хенахь, я цуьнан цхьамма цхьа зулам дечу хенахь, шен бусалба ваша тесна а вуьтур вац хьуна бусалба вашас боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يتركه مع من يؤذيه», цо вуьтур вац хьуна шен ваша, цуьнан сатемаш беш волчуьнца, цуьнан сатемаш а бойтур ма бац хьуна цо. Цуьнгахьа гӀо а доккхур ма ду хьуна. Цуьнгахьа ладоьгӀна лата а летар ма ву хьуна иза, шен ваша Ӏалашвийр ма ву цо. Ткъа исламо бусалба нахе, Ӏаьржий, кӀай, со хӀокху къомах вай, со хӀокху тайпанах вай, со хӀун яздинчу тӀаьхьенах вай бохуш, къестамаш муххале а ца магийнера вайна. Ша верриге муъмин стаг а, ша верриге а цхьа ваша хила, цхьа вежарий хила беза боху вай. Цхьа барт болуш, цхьа уммат хила деза боху вай. Ӏаьржаниг кхоьллинарг АллахӀ ву, КӀайнах кхоьллинарг АллахӀ ву. Оцу къомах кхоьллинарг АллахӀ ву иза. Оцу къомах хьо кхоьллинарг АллахӀ ву. И ша дерриге декънарг АллахӀ ма ву. Уьш бай, тхо лакхара дай, тхо чӀогӀа дай, тхо берзалой яй. Дер яц берзалой, маьждигашкахь. Хабарш-м дуьйцур дара вай. АллахӀана хӀун лаьа хьуна аьлча, вовшах сий тӀе а ца кхийдаш, вовшах дукха а безаш, цхьа вежарий беза вайна, вайгара АллахӀа цхьа вежаралла деза сийлахьчу АллахӀа. Исламо и боху, цуьнан дуьхьал дерг ца, чӀогӀа цуьнах кхерам а белла вай. И хӀун ду цуьнан дуьхьал дерг? ДӀасакъаьстар, къестамаш бар, вовшах тӀе ца хӀиттар, вовшах бакъаш ца ларбар, вовшах сийсаш ца лардар, вовшах дика боху лаьаш ца хилар, дика боху лиъча ловзуш ца хилар. Иза оцунах вайна хаза нехан санна боккха кхерам белла. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يقفن أحدكم موقفا يقتل فيه رجل ظلما». Харцонца бусулба стаг вуьйчу меттигехь дӀа ма хӀотталахьний, оцу уллехь ма хилалахьний, оцу юккъехь дакъа лоцуш, я царна юккъехь ма хилалахьний, я оцу тобанна хьакхавелла ма хилалахьний. Бусулба стаг зуламан вуьйчу меттигехь, царах уллехь ма хилалахьний. «فإن اللعنة تنزل على كل من حضر». Эцциге оцу харцонца и бусулба стаг вуьйчу хенахь, оцу гонахьа мел хиллачарна а иза АллахӀ Делан неӀалт охьадуссуш ду хьуна. Охьадуссуш ду хьуна иза, царна уллехь ма хилалахьний боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا يقفن أحدكم», я шух цхьа а, «موقفا», оцу меттигехь ма хуьлийла, «يضرب فيه رجل ظلما», харцонца бусулба стагана еттачу хенахь, цунна Ӏазап лучу хенахь, цу уллехь ма хуьлийла шух цхьа а боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فإن اللعنة تنزل على من حضره». Бакъдолуш, и сийлахь волчу АллахӀ Делан неӀалт оцу гонахь хьийзинчунна, царна уллехь хиллачарна, царна тӀе Делан неӀалт охьадуссуш ду хьуна, нагахь санна цо шен вешига гӀо ца даккхахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо хӀун хьагойту вайна аьлча, зуламхойшна уллехь хила муххале а мегар дацара, цаьрца цхьа а юкъаметтиг хила мегар ца хилар хьагойту оцу балха. ХӀунда аьлча царна неӀалт тӀедуссуш ду, харцонца бусулба стаг вуьйчунна, харцонца бусулба стаг хьийзочунна Делан неӀалт тӀедуссуш ду, цо шена хӀуъа бехказлонаш лехахь, Делан неӀалт тӀедуссуш ду цунна, Делан оьгӀазло тӀеюссуш ю цунна, оцунна уллехь хьо хилахь, цаьрца декъаш хьо хилахь, оцу хьайн бусулба вешина хьо гӀо доккхуш вацахь, цигара ва боху хьоьга, дӀавала цигара. Ва цигара, улле ма гӀо, неӀалт тӀедужур ду хьуна, царна тӀедуссу неӀалт хьакхалур ду хьуна. Кхечахьа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба стаг шен бусулба ваша, цуьнан сий тӀе кхийдачу хенахь, цуьнга цо гӀо ца даккхахь, я цуьнан зулам дечу хенахь, цуьнга цо гӀо ца даккхахь, оцу АллахӀ Дала уггар чӀогӀа ша кӀелхьарвер вацара те аьлла йолчу меттиге ша кхаьчначу хенахь, АллахӀ Дала тесна вуьтур ву иза. Цо цуьнга гӀо ца даккхар бахьана долуш. Оцу юкъа догӀур ду хьуна хьайн бусулба вешин сий тӀе кхийдаш хьо ладоьгӀуш ву. Цхьа де догӀур ду хьуна уггар чӀогӀа хьо кӀелхьарвала лаьаш, уггар чӀогӀа хьо кхеравеллачу хенахь, АллахӀ Дала тесна вуьтур ву. Цхьаболу Ӏеламнаха тӀаккха хӀун боху хьуна шархь дечу хенахь, гӀийбат деш нах болуш, хьайн бусулба вешин луьйш нах болуш, нагахь санна и нах ахь салта ца бо-кх, я царна юкъера хьо дӀа ца волу-кх, тӀаккха хьо юкъа вогӀу боху иза тахана. Вай адамийн сий тӀе кхийдаш, вай вежарш вовшийн сий тӀе кхийдачу хенахь, сан бусулба вешин сий тӀе ма кхийдал, со волчохь гӀийбат ма дел, со волчохь харцдерг ма дийцал. Вай олуш делахьара, вайн юкъера гӀийбат дӀадаьлла хир дара, тӀаккха кӀеззиг бен хир дацара. Тахана вайна ладогӀа лаьа. О, ая, ая, ладоьгӀуш, тӀе ца тайнарг ладогӀа лаьаш хуьлу вай. Иза цамгар ю шуна вай даг чохь, бусулба вежарий. Цамгар ю иза. ХӀокхахь вайн белла Элчано боккха кхерам бу. Цхьа а къонах вац хьуна, бусулба стеган цуьнан сий тӀе кхийдачу хенахь, я цуьнан син тӀе кхийдачу хенахь, шена даккхалуш хила долуш долу цуьнан гӀо даьккхина хила волуш волниг, оцу АллахӀ Дала уггар чӀогӀа и кхеравеллачу хенахь, уггар чӀогӀа и гатвеллачу хенахь, хӀинца со кӀелхьарвер вацара те аьлла, уггар чӀогӀа ша кӀелхьарвала сатесначу хенахь, АллахӀ Дала и кӀелхьарваьккхинарг. Вай шуна. Ший агӀо бу цигахь. Тахана бусулба нахана тӀехӀоттар. Иза моццул деза ду. Бусулбачу нахана тӀе ца хӀоттар моццул кхераме ду. Бусалба некъ сий тӀе кхийдачу хенахь, хьо шек дӀа а воцуш ладегӀар мел кхераме ду, бусалба стаг сий тӀе кхийдачу хенахь, адамийн сий тӀе ма кхийда, алар, ахь иццахь инкарло яр, хьайн цигахь инкарло ян йиш яцахь, цигара дӀавалар, иза мел деза ду, хьан гойту. Уггар хьо кхеравелла меттиг муьлхара ю? Хьо дуьнен чохь хир яц хьо. Хьо уггар чӀогӀа кхеравелла меттиг, оцу веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала шен хьалха дӀахӀоттийначу хир ю хьо. Шена а, хьуна а юккъехь цхьа а малик доцучу хенахь, цхьа а пайхамар воцучу хенахь, хьуна орца вала цхьа а дегӀ доцучу хенахь дуй, эццахь хир ю уггар кхераме меттиг. Эццахь сатосур ду вай, хӀай бусалба вежарий, эцу меттигах кӀелхьардевр дацара те вай аьлла. Цундела кечам бан меттиг бу хьуна. Кечам бан меттиг бу хьуна. Хьайн бусалба вежарий сий тӀе ма кхийдий, хьо а хьайн бусалба вежарий сий тӀе ма кхийда. Иштта хьайн бусалба вешан зулам дечу хенахь оцу уллехь а ма хила, хьайн далучу агӀор инкарло е, маттаца алий, кегаца алий, и цуьнан зулам а ма дай, хьайн далург ахь дой, хьайн далуччух хьо дӀагӀоьртий и хӀума? ТӀаккха кхаъ бу хьуна, ца гӀоьртий хьо, зуламхойшна улле дӀахӀуттий хьо, церан могӀаре дӀахӀуттий хьо, Делан неӀалт ду. Деша Делан неӀалт ду. Оцу веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, Ша реза воцчу меттигехь вай догӀмаш хиларх. Оцу веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала вай догӀмаш Ша реза воцчу меттигехь гуттар а гена а догӀийла, хӀай бусалба вежарий. Тахана вайна хьагуш хила долуш долу хьолаца бусалбачу нахана зуламаш ду дӀадоьдуш, даккхий зуламаш, къаьсттина Филистин-махкахь. Филистинехь и цара къуьйсуш хила долуш долу латта и де оцу филистинчийн дацара. Эццахь долуш долу Байтул-Макъдис и церан ма дацара. ХӀокху умматан дуй и латта. ХӀокху умматан латта ду иза, вай хӀоранна а вай латта ду иза, вай Къудус ду иза, вай маьждиг ду иза. Цундела тахана цигахь долуш долу хьал, цигахь дӀабоьдуш хила болуш болу тӀом, ша дерриге а хӀора а муъмин ву бохуш хила волуш волу стагах хьакхаделла хила дезаш ду шуна, цуьнан даг чохь хила дезаш ду шуна, и бӀаьрзавелла а хила везаш ву шуна, и гӀайгӀане а хила везаш ву шуна тахана. Ша бусалба верг, баккъала а бусалба верг, тахана гӀайгӀане хила везаш ву, тахана бӀаьрзавелла хила везаш ву. Тахана долу хьал муха ду хьуна аьлча, дерриге а, тахана вай уггар хьалха вай далун дерг хӀун дара тахана? ДоӀанаш дар дара вай тахана. Хьагулло вай, доӀанаш до вай, доьлху вай, Деле доьху вай, хьастало вай аьлча тахана бац, накъостий бац. Оцо хӀун хьагойту аьлча, и Къудус шу дегнаш чохь, вай дегнаш чохь тачам болуш ца хилар хьагойту вай. ХӀокху динех цхьа а вай ревность ца хилар, вай бусалба вежарх вай кӀезиг бала хилар хьагойту цо. Тахана дӀадоьдуш хьал долуш, цхьаболнаш синкъерамаш беш бу, цхьаболнаш ловзаргаш деш бу, хӀара хьал дӀадоьдуш долуш, хьан цхьа чов ю дӀа Ӏенаш, ай, хӀокху уммате цхьа чов яьлла, йоккха чов яьлла, дӀайохка и ду хьан, оцу юкъа йолу хьо хьераваьлла везаш ву. Цхьаболу нах оцу юкъа йолу, оцу хьаннашкахула ловзаргаш а дина, синтезатор уьш дӀа а хӀиттина, мах белла нах хьа а балийна, оцара царна ловзаргаш а деш Ӏаш бу. Со царна тӀе а кхаьчна, ас хӀара и синтезатор, и лаьттах беш йогӀа а йина, юха со тӀекхачахь йогӀа а йина. Валлахи, йогӀу ю, тхо вуьйр валахь, и мила валахь, и мила белхало валахь, со тӀе а гӀур ву, сайна хаа белла, со тӀе а вахана, ас хьуна тӀера бертар а еттар церан. Эхь дац иза. ХӀара уммат оццул бӀаьрзаделлачу хенахь, хьан бусалба кегий вежарий бойучу хенахь, бомбанаш еш, харцонца уьш хӀаллакбечу хенахь, хьо хьуьнан чу а вахана къаркъа молуш ву хьо. Я цхьанхьа ваха а вахана, ханах вуьйлучу ваха, я хьайн межийн сеттош. Хьайн къона хала а яй. Хьан мила ву тӀаккха? Хьан хӀун вес ю бусалба динехь? Хьан хӀун меттиг бу хьуна бусалба динехь? Эццахь дойуш хила долуш бераш хьайн гушшехь ваха а вахана, воьлхуш хьан вацахь, хьан хӀун меттиг бу хьуна бусалба динехь? Хьан мила ву тӀаккха? И боху вай, хьан бусалба вежарий. И чӀогӀа новкъа ду шуна вай. Тахана вай иштта долу дела дай иза-м цигахь царна и зулам деш. Тахана иштта долу дела дай иза-м, царна гонахьа бусалба нах ца хилла дац и хӀара тахана. Бусалба нах кӀезиг хилла ма дац тахана. Бусалба нахехь эскарш ца хилла ма дац тахана. Хьовса, царна гонахьа хуьлу йолуш йолу пачхьалкхаш ягар йо вай, Ирак царна гонахьа ю шуна, Ливан царна гонахьа ю шуна, Иордани царна гонахьа ю шуна, Сауди царна гонахьа ю шуна, Кувайт, Бахрейн, Катар, Имараташ, Оман, Йемен, Египет, Судан, Ливия, Тунус, Сирия, Джазаир, МагӀриб, кхин мел дукха ю уьш, вайн тӀе кхачале, гонахьа берриге а го мелла лаьтташ бу, эцу хӀора пачхьалкхашна даккхий эскарш ду, церан массо а ма ду, церан аьттонаш бу, ша берриш а таппа дӀатийна Ӏаш бу уьш. ХӀунда бу уьш тахана дӀатийна аьлча, дера бу, эцу хӀора пачхьалкхан коьртехь хӀара дин доьхкина ямарт нах болу дела. ХӀара дин доьхкина хаин волу дела хӀора пачхьалкхе дӀахӀоьттина. И хаин, и ямарт нах, шайн дин доьхкина хила болуш болу нах, уьш дӀахӀиттийнарш тахана Америка а, и жуьгтий царна гонахьа берриш а ма бу. Эцарна шайн дин доьхкина, тахана эцарна цхьа кхин хӀума ца баьлча, шайн луъург цига гӀагӀой тхьана тӀелатайша аьлча, эцу гонахьа болуш болу, эцу гонахьа болуш болу бусалба наха, болуш гӀаш схьа а бахана хьаьжча бохур болуш бу жуьгтий. Уьш кхин доьналла долуш бац, уьш кхин тӀемалой бац, уьш кхин къонахалла йолуш ма бац. Уьш чохь са доцуш, цаьрга пайда боцурш я яц. Уьш даимана кӀело хила хӀумма йоцурш уьш. Цундела ша дерриге лаьтташ ду-кх, хӀара дуьне дезар бахьана долуша, эцу хьалха бевлла хила болуш болчу наха, эцу хьалха бевллачу нахана бобина, царна ницкъ белла хила болуш болчу наха, цара дина зулам ду хӀара уммата. Шайн дин дезар бахьана долуш, шайн дин дезар, хӀара дуьне дезар бахьана долуша, хӀара дуьне бахамаш безар бахьана долуш, хьалхе езар бахьана долуш, паччахьалла дезар бахьана долуш, валлахӀи, дакъаза бевлла ма бу уьш. Дакъаза бевлла ма бу уьш. Хьо исламан ямартло ма йина цара. Цара хьадбитахьара, царна тӀегӀур болуша, эзар, эзар, эзарнашкахь къонахой ма бара. ТӀе бан гӀоьртича цхьа хьа а лоьцуш, хӀаллакбеш ма бу и къонахой. ХӀара умматехь болу юкъара нах-м бӀаьрзбелла бай, бӀаьрзбелла бу. Эцу керста наха, эцу Америко, эцу жуьгташа, царна гонахьа болчара, эцу керста наха дӀакхийттина хила болуш болу, эцу ямарчу наха, эцу жуьгташа и нах тӀе ца кхочуьйтуш лаьтташ ду иза. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дин доьхкина, керста нахана бохка а белла, бусалба нахана зуламаш деш хила болуш болу, хӀо дуьнен чу болуш болу и паччахьаш АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен луъучу агӀор цамгарший, баланаший хӀаллакбина дӀа а бохийла уьш. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу пачхьалкхаш, эцу бусалба нахана хьалха къонахой бохийла, Къуръан, суннат дезаш хила болуш болу къонахой бохийла, Салахьуддинан санна къонахой бохийла АллахӀ Дала царна хьалха. ТӀаккха и зама я йогӀур ю шуна, элчано и йогӀур ю баьхна шуна, и еанчул тӀаьхьа тӀаккха бусалба наха ваьлчий, валчий ца вуьтуш, хӀо дуьнен чу йиъа маьӀӀа и жуьгтий хӀаллакбийр болуш бу шуна. Уьш массанхьа баьржина уьш. Массанхьа баьржина уьш. Уьш пайхамар, хӀай бусалба стаг, цунна тӀехьа жуьгтий ву хьуна ве бохучу замангахь. Уьш оцу Палестинехь байина ца Ӏаш, хӀо дуьнен чу йиъа маьӀӀа бойур бу аьлла уьш. Церан де герга ду шуна, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара бусалба нах оцу Къуръане, суннате берзабойла. ХӀара Къуръане, суннате Ӏамал яре берзабойла сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха адам Къуръане, суннате дирзинчул тӀаьхьа, цуьнан коьрта Ӏалашо ялсамани, эхарт, цуьнан коьрта Ӏалашо АллахӀ резор хиллачул тӀаьхьа, валлахӀи, хӀара санна кхин цхьа дуьне кафирша хьагулделча а, вайна дуьхьал бан цхьа ницкъ бац шуна, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела везар бохуш хила болуш болу ницкъ, цуьнан кхочуш ницкъ цхьа а бац, цхьа а герз дац, цхьа а топ яц, цхьа а хӀума яц. Цундела, бусалба вежарий, хӀара вайн дегнаш Дела реза воцург чу дӀа а догӀуш, хӀара вайн дегнаш массо а бусалба наха цӀандахьара, тӀаккха вайга АллахӀ Дала хӀо латтахь вайна меттиг лур бара, вайга меттиг лоцуьйтур бара, хьала хила долуш долу Ӏумарара болчарна хила долуш долу сий-дозалла АллахӀ Дала юха схьа а лур дара вайна. Цундела хӀора а шена луъу-луъург деш дӀа ма гӀерта. ХӀора а шена шен дегӀан лаам хьалха а баккхий, дин тӀехьа ма тетта. Дин хьалха даккха, Къуръан, суннат коьрта хилий, коьрта Ӏалашо АллахӀ реза вар вай йичхьана, ша дерриге дӀанисло долуш ду. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен дине, хазачу дине дерзадойла вай дикачу агӀор. Оцу бусалба нахана тахана хӀун дайра, хӀун гӀо дийр дара те аьлча, эццахь болуш болчу нахана, царна тӀехь деш хила йошу харцонаш вай гуш ма ду. Уьш цхьаннеца цхьа ХӀамас тӀом беш бац уьш. Уьш нахана дӀа тӀеетташ, кегий бераш дойуш, зударий бойуш, хӀаллакбеш, адам хӀаллакдеш бу уьш. И адам хӀаллакдеш бу уьш. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала сихонца царна хӀаллакйойла церан, харцонца, ямартлонца цара эцу бусалба нехан латтахь йина хила йолуш йолу, и Израиль олуш хила йолуш йолу церан ямарт пачхьалкх. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала латтахь тӀехулахь сийна цӀе хӀаллакйойла цара. Царна гӀо мел деш хила волуш волчунна оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Тахана царна хӀун гӀо дийр ду вай? Тахана, бусалба вежарий, вайгахь гӀело ю, вайгахь ницкъ бац. ВаллахӀи, со дог деш ма ву хьуна, хӀара нохчий цу дозанехь балахьара, вай сеца лур дацара аьлла. Вай сеца лур дацара, вай гӀур дара цига, вай цига кхочур дара, тахана вайн генахь нисбелла уьш. Делахь тахана вай хӀун де, бусалба вежарий? Вай доӀанаш дан деза царна. Царна тӀера сагӀина хӀума луш, царна тӀера доӀанаш деш, боданашка хьалагӀуьттуш, гӀатталли цкъа делха деза вай, бусалба вежарий, вилхиний хьо, и бохк дӀаболабелчхьана боданашка а ваьлла, вилхиний хьо, царах къахетта вилхиний хьо, Деле царна орца деха вилхиний хьо, ца вилхинехь ледар ду хьуна, нийса дац хьуна, хьо кӀадвелла хьуна, хьо гӀелвелла хьуна, ийман дийр ду хьуна. Цундела, хӀай бусалба вежарий, гӀатталли хьуна, гӀатта а гӀаттий, оцу боданашка хьала а гӀуьттуш, доӀанаш мукъа дахьара аша. Полный йистах ма довна. ХӀокху умматехь хьан цхьа меттиг хьуна безаш хьан валахь, ялсамане чу хьайн меттиг хьан цхьа безаш валахь, цхьа дакъа лаца, аса дакъа тахана цхьа дакъа лаца деза вай, бусалба вежарий. Цундела вай митинг хӀунда ца йо, митинг хӀунда ца йо боху цхьа нах хуьлу, эцу митингина эцу нах хьа а гулбина сарралц, и дацахь бо баьхка ма зударшка хьоьжу, э зударий дегашка хьоьжу, эцу къинош лета вайн дӀасадухучул лаьа тахана, кхин дика хӀума дара вайга аьлларг. Боданашка хьала а гӀуьттуш, шайн даккхий маьждигаш чохь, хаза тахӀажжуд ламаз деш, хаза Деле доӀанаш дахьара аьлла, хьа аьлла яра вай. И гӀоли ма ду, Ӏезаза гӀоли ма ду иза. Тахана и аьлла а хилча, хӀара маьждигаш хьадиллина а хилча, шаьш цхьа кхойкхуш хилча, хӀунда ца доху шу хьан? Даха ма деза шу, дукха дахарш шу, шу хӀитта ма деза шу, Дела реза шу хиларш. Хаза ма дац иза, АллахӀна хьалха хаза ма дац иза. Цундела хӀитта дуьйла, тӀаккха вай Деле доьхур ду, вайн дицкъ кхоччу барамехь, вайн далук дан гӀертар-кх вай. Боданехь хьала а гӀеттина и стаг, эцу нахах къа а кхетта, дог леза велха а веана, хьа а веана, доӀа дан веана хила волуш волу стаг, валлахӀи, доккха хӀума ма ду иза. Боккха ницкъ ма бу и доӀа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано, шегахь ницкъ боцучу хенахь, шегахь шеца кӀезиг асхьабаш болчу хенахь, шен эскар доцучу хенахь, вайн Элчано хьаэцна лелийна некъ бу иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ша бӀаьрза веллачу хенахь, керста нах, бусалба нах хьийзочу хенахь, шен цхьаболу асхьабаш хӀижрат ца дойчу, уьш чу а боьхкина Маккахь, уьш хьийзочу хенахь, ша Мадинатехь а волуш, уьш шен цхьаболу шен къурраша шайн дин хьеха бахкийтахьара аьлла, цхьана наха бахара хӀокхо царна дин хьеха бохуьйту моьтту, уьш дӀабахийча, цара уьш новкъахь байича, царна цхьана баттахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьхьдин доьшуш, цхьана баттахь неӀалт кхайкхийна-кх царна. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀогахь хьийзош болу эцу замангахь шен билггал хьийзош буй хууш хилла болуш болу бусалба нахана доӀа деш хилла цо: «Аллахумма анджил Валид бин Валид». И сахьаби Валид кӀелхьарваккхахь, Салмат бин Хишам, Хишам кӀант Салмат кӀелхьарваккхахь, Хьайяш кӀелхьарваккхахь, иштта кхин болуш болу а бусалба нах кӀелхьарбахахь. «Аллахумма шдуд ватӀатака Ӏала Мудар ваджӀалха Ӏалайхим ка сини Юсуф». Иштта шен зулам дина хилла болуш болу хьане ханна, царна тӀе бала босбе ахь, царна Ӏазап ло ахь, йокъал хӀоттае ахь царна, Юсуп-пайхамар волчу хенахь хӀоьттина хилла йолуш йолу йокъал ло ахь царна боху. Делан Элча оьгӀазвоьду эцу кафиршна, хӀунда бусалба нах цо хьийзочу хенахь оьгӀазвоьду, цо иштта доӀанаш деш хиллера. Цундела, бусалба вежарий, хаза хилла болуш болу некъ вайн Элчангахь бу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доггах Деле дехар, доӀанаш дар, иза АллахӀ Деле царна орца деха деза вай, бусалба вежарий. «Ла яруддул къадаа илла дуӀа», Делан кхел хуьйцург доӀа бен дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вай доггах доӀа дича цхьа агӀо хир бацара те? Дала шен кхел хуьйцур яцара те? Ай, бусалба вежарий, эцу кӀелахь бевзаш хилла болуш болу вай вежарий, кегий бераш, уьш кӀелхьардевр дацара те, ай, бусалба вежарий? Довлийша меттах дехар ду шуьга, бусалба вежарий. Аса веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бусалба нахана маршо йойла. Бусалба нах балехь болуш болу бусалба нах малхбалехьа, малхбузехьа, цхьа зуламхой шайн зулам деш хила болуш болу бусалба нах, аса АллахӀ Дала шайна тӀехь зулам деш хила болуш болу, аса зуламхошна тӀехь тола а бина, аса веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шайн чӀир йоккхуьйтойла цаьрга. Аса веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дин доьхкина, керста нахана бохка а белла, бусалба нахана Ӏазап луш хила болуш болу нах, аса АллахӀ Дала шен неӀалт царна а доссадойла. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.